by the way guys, have you guys tried to make this salad? Look what I got. This one is dragon fruit, carrots, and cucumber. Ako lang i-slice ang cucumber like that. Colorful kayo. Pero, ang akong ipakita dyan ninyo is ang sauce. Ang salad sauce ani. Kay ngano, lami kay siya guys. Ang imong i-mix ra is kuan kanang nanghinaw ko ha. Ang imong i-mix is apple cider vinegar. Basta ipakita na ko after this. Kanang apple cider vinegar, honey. I'll show you. So, these are the ingredients sa ato ang salad sauce or dressing. Tawag ba na dressing? Ang apple cider vinegar. Gamay na siya guys. You can put very little or dili ang good amount. Kay aslong po dulay angay. Diba? Kana. And then, best part is put this extra virgin olive oil. Gamay ra pud siya. Kung namoy lemon, mas sadang lemon. Pero ganan ko apple cider. Ana, good amount of kuan. And then, next is butangan na tuog gamay nga pink salt, Himalayan salt. So, ana. Butangan na to gamay. Ana. And then, next is black pepper. Black pepper. Gamay na po guys. And then, honey. Kotag honey. So, muna akong honey. Hapit na mahurot. Kinahanglan ko magpalit. By the way, I got this sa, guys, sa, pure honey, sa tagong pa ni. Ang iyahang kuan. Hala, ko na mga ni. More siya ni caramelize. Mas maya na dagan-dagang gamay. Good amount of honey. Okay. Ingani ba ang honey? Namurag mo kuan? Murag mo caramelize. So, and then blend. More na siyang tulagon. Ay, galaway ko. Ooh, hamot kayo. Kada ni na sesame seed. Pero, wala man. So, let's work what we have. Ang sabi? Dili siya aslom kayo. So, batangan ako ito gamay. Ganahan kong medyo na siya'y pagka-aslom gamay. And then we're gonna pour it to our salad. Colorful kaya among salad today. Thanks sis Mel, gitagaan mi niya o kuan. Yum. Dragon fruit. And then mix. Imo nang i-mix og maayo. Yum. So, try to make this, guys. Kay lami i-jud siya. Lami itong kuan. Nakaramelize akong honey. Lami itong kuan nga honey, jud. Kanang wala nakaramelize pa kay mas mo blend siya. Blend. We're gonna try this. And then, cucumber. Bon appetit. Try it. Let's try it. Perfect. Ngon ta.